Rostomili, wyrządzę wam teraz taką pogodkę. Jako karlik utopił marzannę. Jak macie to moi drzistani radzi, to mi dajcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Dziękuję pięknie. Tuż Rostomili jednego roka jakoś i kupa ludzi na dziedzinie miało rymę, kuckało, a furt do sznuptychlich smarkało, tuż gaździny nie posterczyły ich prać. Wszystko skryt z tego, że łyńskiego roku cebule nornice podgryzły, a knoblocha było mało na ogonach. Bo se ludzie uznali, że cetle z aptyki będą lepsze przeciw ponikierym nimocom. Eny Kareł posadził całe zogony cebule a knoblocha, tuż jak do nimiał, to szał do niego, a dawał mu za to godnie grejcarów. Tuż chłop po gromnicy już ich miał wielkucny mieszek już porowany. Ludzie ku niemu szli, bo ta chemia z aptyki od doktora była na nic. Zofia furt żigała, Hanka dostała z tego laksyrkę, a Józefowi się zaszło toczyć w głowie, że mało nie przepot do sumsieka. A nimoc na dziedzinie była straszna. W każdej chałupie ktoś krzypiął, miał rymę albo zimnicę. Doktor, co się łyńskiego roku tutaj przykludził, kańsik z Polski, zarządził epidemię. Żaden nie śmiał wylasować z chałupy, co by jedni drugich nie zarażali. Cóż z tego, kiej wirusa już wszyscy mieli. Jedni na drugich kuckali, a smarkali. Tuż doktor z policajtami zarządził, że kdo kucko albo morymę, będzie sam w komórce siedział przez 14 dni. Albo aspoň w chałupie, a niech mi wylazować z tej chałupy. Nie było to ganz dobre, bo bajchyńka wielkiego siedloka zawrzyli we szpajsce, a przez 2 tygodnie zeżrał wszystkie szpyrki, a nie miał kto odbywać, tuż jego baba się tropiła, a goniła, co by babucie, a krowy były oporządzone. Felka tesorza zaś zawrzyli w szopce. Kany mu chłopi każdy dzień nosili ważonkę, ale robota stoła, bo nie miał kto robić stołów, a ryczek. W każdej chałupie ktoś był zawrzyty, a i tak nimoc nie ustowała. Każdemu do okna zaglądała marzanna, a szpatnie się dziwała na całą familię. Eny w chałupie karlika, wszyscy byli zdrowi. Jego baba wszędy, w każdym kątku miała pokrążaną cebulę, dziecka nad łóżkami w handrze spuczony knobloch, a na blasze stał naważony cały garniec teju przeciw krzypocie. Doktor przyszedł do karlika, a w całej chałupie woniało cebulą, knoblochem, pokrzywami a miodem. Hnetce wspomniał, jak jego starka liczyła rymę a kuckani, żadnymi cetlami, ale tym, co naszła w zagrodzie. Policajt kozał karlikowi całą cebulę a knobloch rozdać wszystkim po dziedzinie, tuż wszędy była radość, bo gaździnki porobiły syrop z cebulę na kuckani, a knobloch spuczyły, zawiązały, a powiesiły go po izbach, gor tam kaj spały, kaj ludzie spali. Woniało szumnie po całej dziedzinie. Za parę dni, jak wszystkim było lepszy, to se ludzie wspomnieli, że przeca je jor, a że trzeba marzannę spolić. Felka puścili ze szopki, tuż 2 szumne deski chnet zbił, a dziecka to obwiązały słomą, a starymi luntami, zrobiły głowę, wszyły jej 2 knefle, jeszcze oblykły szatkę, a już marzanna stoła pod ścianą. Dziwała się na wszystkich szpatnie, bo to przeca je ta pieruna, co przynoszą wszystkie nimoce, a latość zaś przyniosła wirusa, któremu borok doktor nie rozumiał. Dziecka wzięły marzannę, zaśpiewały jej pieśniczki, co się śpiewa na koniec zimy, a zaniosły nad rzekę. Zimy już nie ma, nimocy też. Tuż ją karlik podpolił, a wciepał do rzeki. Teraz trzeba się radować z jora, a sioć sadzić, powylazować z chałup. Ten nowy doktor już wie, że se na zogródce musi posadzić cebulę a knobloch, a żadne cetle. A marzanna płynie w Pietrówce, szpatnie się na ludzi dziwo, ale zima, wirus a nimoce, co ma w sobie, się polą we słomie, skierej i ręce, a głowę dziecka porobiły. Rostomili ta kopytka, tu macie po obu stronach mojej głowy. Jeden obrazek to jest subskrypcja, ta kopytka, co byście subskrybowali mój kanał, a drugi obrazek to jest film, co się wam można spodoba. Dziękuję pięknie.